Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ne, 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 ne. Apayen? Ania ti mapaspasamak kenka, Joy? Aginawakon, Aldrin. Ha? Wen, kayatko ti mangan iti mangga. Ngem awan met igatangko. Inka man gumatang ta makapangpanganak a talaga iti mangga? Ay, awan kuartak. Makapangpanganak ngarud iti mangga. Kayatko ti naalsem. Inka mangkita iti suka idiay kusina. Ta daydiay laengen ti inumem. Ania? Naalsem met la daydiay. Di daydiayen. Aldrin, kayatko ti mangga. Inka dumawat ken ni nanangmo iti igatangmo iti mangga. Awan kuarta ni nanang, isu nga awan intedna. Sapay nagadu ti kayatko a kanen. Kayatko pay ti agsida iti pork chop. Awan ngarud igatangta. Agsidaka laengen iti saluyot. Ta isu ti adu idiay likudan ti balay. Libre pay. Diak kayat ti saluyot. Awan maaramidanta. Ta awan ngarud kuartata. Ania metten? Inka aginnaw, Joy. Ania't ar-aramidem? Nakatugawka laeng ditoy balkon? Ha! Apay, dayta la kadi mangan ti ammom nga aramiden? Ha? Sige, nanang. No apay a nagisangpet pay laeng ni Aldrin iti sabali pay a mapakpakan ditoy balay? Naimbag koma met no makatulong iti trabaho. Sige, nanang. Innakon aginnaw. Rumbeng laeng. Awan katulongmi ditoy balay. Isu a sika ti aginnaw. Inung-ungtannak manen ni nanangmo, Aldrin. Apay, iti ania a gapu? Saanak la a nakapaginnaw a dagus. Ngem inungtannakon. Ania? Pay-an ta kasaritak ni nanang? Saanen. Amangan no ad-adda nga agunget. Bay-am ta kasaritak. Nasayaat a addakayo, nanang. Apay nga inung-ungtanyo ni Joy? Ah, ta nagipulong gayam kenka. Hoy, Aldrin, no saan a makaanus, pumanaw laengen ditoy balay. Apay kadi a kagurayo ni Joy? Gapu ta agpadakayo a sadut. Ket sika, ania't ar-aramidem iti inaldaw? Mapanka laeng makibilbiliard. Dika pay mangsapul iti panggedam. Awan ngarud masapulan a panggedan. Apay, ti kadi trabaho ti mangsapul kenka? Inka agsapul iti panggedam. No koma ta dika sadut nga agadal, nalabit a nakalpaska itan. Ket nalabit nga adda metten natalged a panggedam. Makaumakayo met. Pumanawkami man laengen ditoy balay. Ala, pumanawkayo, ket makaammoka metten iti biagyo. Cardo, kumusta ngata metten ni Joy? Diak makontak ti cellphone-na. Saan a siak ti pagdamagam iti dayta. Ta agburek laeng ti darak. Awanen bibiangko iti sukir nga anakmo. Anakmo pay la ni Joy. Isu a tulonganta koma. Kasano nga agnakem no panuynuyam met iti aramidna? Agasem dayta. Imbes nga agadal, ngem nakitaray ketdin iti awan serbina a tao. Uray pay, agdanagak latta kenkuana. Amangan no mabisbisinan ti anakta. Nasayaat met no kasta, tapno makaamiris. Ket diak kayat a tulongam ni Joy. Ta no aramidem dayta, dusaenka. Ania? Hello? Hello, Tita Edna. Nakaawangkayo man? Wen, Ana. Nasarakam kadin no sadino ti ayan ti gayyemmo, iha? Wen, Tita. Idiay balay ti boyfriend-na. Ammom kadi no sadino? Wen, Tita. Imbaga kaniak ni Joy idi dinamagko. Mabalin kadi a kuyogennak iti balay diay boyfriend-na? Sige, Tita. Ibagayo laeng no kaano. Basta awan klasek, a. Sige, iha. Ket agyamanak. Bye. Naimbag pay ni Ana, ta nagaget nga agadal. Ngem ni Joy, sakit ti ulo. Ania met daytoy immakaranta, Aldrin? Saanak a komportable ditoy. Kalapaw ti pagnaedanta. Sa ket kataltalonan pay. Naimbag ditoy, ta saanta nga agabang. Awan agnanaed ditoy kalapaw da Uncle Kaloy. Isu a data laengen. Ngem Aldrin, diak kayat ditoy. No dimo kayat, agawidka laengen idiay balayyo. Ha? Apay, saannak kadin nga ay-ayaten, ta kasta ti ibagam? Kunam met a saanka a komportable ditoy. Di agawidka laengen idiay balayyo. Ay, saan. Ay-ayatenka. Ket dika kayat a panawan. Nasayaat no kasta. Ala, aglutokan. Mabisinakon. Adda innalata a bagas ken sidaen idiay balay. Daydiayen ti ilutom. Saan a bale, ta adda met kaldero ditoy, ken asideg ti pagsakduan iti danum. Diak ammo ti agluto iti kayo. Ala, isaganamon ti ilutom, ta siakon ti agpasged iti kayo. Nagmayat met gayam ditoy kataltalonan, nga uray kalapaw laeng daytoy ayanta. Ngamin, presko iti mata. Pasig a berde ti aglawlaw. Nasayaat met ta magustuam gayam ditoy. Naimbag ditoy, ta awan ti mangmangngegko a sermon. Sabagay, a. Ala, maturogta ketdin. Mayat ti maturog iti kastoy nga oras. Ay, sabagay, uray siak. Kayatko met ti maturog. Ala, agiladtan. Maturogta ketdin. Nangruna ket mayat ti angin. Medyo nalamiis. Ay, wen ngarud. Saguyepyepenak a talaga. Immayak, ta umayka awisen, Aldrin. Mapanta makiburas iti lubias ni Nana Carmen inton bigat. Agburas iti lubias? Wen. Kunana a mangkitaak kano iti kaduak. Isu a nalagipka. Dagasenta metten da Ilyong ken Andoy. O sige, umayak. Sige ngarud. Masapaka inton bigat nga umay, a? Wen, masapaakto. Ala, inka nagtrabaho. Tapno dika maladaw, Aldrin. Sige ngarud. Agawidakto inton aldaw, isu nga aglutoka, a. Wen, ala, inkan. Sapay masadutak koma nga agtrabaho. Inka ketdin. Agtrabahoka, tapno adda igatangta iti kanenta. Ala, a. Agawaam ti agpuros, Aldrin. Agtugtugawka met latta ditan. Amangan no makitanaka ni Nana Carmen ket agunget. Nagbara met ngamin. Saan a bale, a. Nakakallugongka iti silag. Ala, ituloymon ti agtrabaho. Sige man laengen. Aggagetka, tapno makaulitka manen a makitegged ditoy. Ta no ipakitam a sadutka, ay awan a, saankanton a makaulit. Wen, ituloykon ti agtrabaho. Agawidtayon a mapan mangan, Aldrin. Agsublitayo inton ala 1. Wen, Pedring. Ala, intayon a, tapno ditay maladaw. Sige. Dika maladaw, a. Rumbeng nga ala 1, addatayon ditoy garden. Wen, saanakto a maladaw. Hoy, Aldrin, apay a nagiladka metten? Inkan iti trabahom, a. Maturogak laengen. Nabannogak itay a nagtrabaho. Saanka ngarud nga agtrabaho? Ag-half day ka? Wen, kayatko ti maturog. Ngem sayang met ti matgedam ita a malem. No bigatto manen, a. Ala, ta maturogak pay. Dikan sumanaw. Ditoy gayam ti balay da Aldrin, kabsat. Sika kadi ti inana? Wen. Siak, misis. Apay, asinoka ken ania ti masapulyo? Siak ti ina ni Joy, ket ni Ana daytoy kaduak. Gayyem ni Joy. Kayatko a sarungkaran ti anakko. Isu a nagpakuyogak ken ni Ana. Ay, anakmo gayam ni Joy. Ay, awandan ditoy balay. Pimmanawdan, ta dida kayat ti kanayon a masermonan. Ha? Napanda nagnaeden idiay kataltalonan. Ania? Ay, binaybay-ak idan tapno agnakemda. Dida kayat ti paisuro. Diay anakmo, no ibagak nga aginnaw, nakamisuot. Apay, kasdiay kadi ti insursurom idiay anakmo? Ha? Isu a nasayaat met a pimmanawdan ditoy. Ta di ket isu pay a pakpakanen. Ania? Masuronak kadakuada. Nagpadaanda nga awan ammona. Awan pay pakaay-aywan kadakuada. Kabsat, sadino a talon ti pakakitaanmi kadakuada? Kayatko ida a makita. Sige, dumngegkayo ta isurok kadakayo. Daydiayen, Tita Edna, makitakon ti kalapaw. Ay, medyo adayo met gayam ti kalapaw nga ayanda. Ay, maanusan kadi ni Joy ti agnaed ditoy? Nagadayo. Wen ngarud. Ania metten daydiay a gayyemko, ta nagsardeng ketdin iti panagadalna, ket simmurot iti boyfriendna. Naimbagka pay, Ana. Ta agtultuloyka latta iti panagadalmo. Wen, tita. Addaanak met iti boyfriend, ngem nagagetkami nga agadal. Ngamin, adda arapaapmi iti biag. Kasta ti nasayaat, iha. Ituloyyo ti aggaget nga agadal tapno mas nasaysayaatto ti masakbayanyo. Joy, kumustakan? Ha? Ni, Mama? Ania ti kaadayo ditoy? Ditoy ti pagnanaedanyo. Ay, unaykan, Joy. Maanusam ti agnaed iti kastoy a kalapaw laeng. Ania koma? Naragsakak, Mama. Ngamin, kaduak ti lalaki nga ay-ayatek. Ayan ti boyfriendmo? Adda dita uneg, nakaturog. Ania? Apay, awan trabahona? Nagtrabaho itay agsapa. Napan nakiburas iti lubias. Ngem nabannog kano isu a saanen a simrek pay. Isu a dayta, naturogen. Ay, awan nasayaat a masakbayanyo no kasta laeng, Joy. Agawidkan idiay balay, ket ituloymo ti agadal. Naragsakak ditoy, Mama, ta kaduak ni Aldrin. Ania? Ikkandak laengen iti kuarta no kayatdak a tulongan, Mama. Ta diak kayat ti agawid idiay balay no diak kadua ni Aldrin. Adda kuartak nga inted ni Mama. Inikkannak iti 5,000. Ha? Nagsayaaten? Uray saanakon nga agtrabaho, ayos latta. Agtrabahoka koma latta, a? Saanen. Saan a bale. Ta adda met dayta inted ni Mamam. Agtrabahoka latta, Aldrin. Iti kasta, saanta a maawanan iti kuarta. Nangruna ket agdadagsenakon. Kasanon ngay ti panagpasngayko? No agpasngayka, inkanto agkiddaw iti tulong ni Mamam. Imposible a dinaka tulongan. Ania? Wen a, baknangkayo met. Isu a tulongannatanto ni Mamam. Ay, diak ammo nga agnanaed gayam da Aldrin ken ti kadendennana idiay kalapawko, Manang Loring. Ay, uray siak. Diak ammo nga idiay gayam ti napananda nagnaedan. Dinadaelda ti kandado ti ridaw. Ti diak pay kayat, saanda man la nga impakada. Ania? Ay, unayen dagidiay a tattao, ta dida man la nagpakada. Apay ngamin a pinapanawmo ida idiay balayyo? Isuda ti nagdisnudo a pimmanaw. Ngamin, dida kayat ti kanayon a masirmonan. Apay ngamin a kanayonmo ida a sirmonan? Masuronak ngarud. Ta awan la ngaruden ti trabaho ni Aldrin, ngem nangisangpet pay laeng iti babai. Ania ngarud ngay? Anusam a, ta anakmo met ni Aldrin. Ay, diak makaanus. Innak man ida kasarita. Sige, ket bagbagaam ida. Ne, dakayo met gayam, Angkel. Diak magustuan ti inaramidyo. Dikay man la nagpakada, ngem nagnaedkayon ditoy kalapaw. Masadutak ngamin a mapan pay la idiay balayyo, Angkel. No kastam la a sadut, Aldrin, Awan lat' ammoko no sumayaat ti biagmo. Ania kadi a talaga ti ibagayo? Ta immaykayo, Uncle. Umayko ibaga a palagdaem toy kalapaw. Tapno inton panagbabagyo, saanto a maitayab ti atapna. Ania? Dakayon a? Ammok aya met ti ar-aramidek. Inka mangpatpat iti kugon, ta isu ti pagatepmo. Diak kabaelan nga aramiden dayta, Uncle. Ala, no dimo aramiden, makaammoka ngarud. Agawidkaminto idiay balay, no panagbabagyo, Uncle. Ay, sikan ti kasasadutan iti amin a sadut, Aldrin. Adtoyen ti sueldo ni Aldrin iti panagpurdiana, Joy. Awatemon. Agyamanak, Pedring. Ayan kadi ni Aldrin? Napan nangala iti pakpako idiay igid ti karayan. Laukanmi iti kamatis. Siguro, paumayen daydiay. Ta itay pay aldaw a napan. Ay, Joy, imbag man ta magustuam ni Aldrin, ket sadut a tao. Ay na, adda panagbaliw ti tao, Pedring. Sabagay, a. Ala, a. Sapay koma ngarud ta agbaliw. Joy! Ay, adda ni Aldrin. Garanggandiangka met a babai, ania? Ne, ne. Apay, tinungpam metten, Aldrin? Ne, apay nga dinanognak, Aldrin? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakitaray ni Joy ken ni Aldrin, ket nakipagnaedda iti ayan ti nagannak daytoy. Kanayon ida nga ungtan ti ina ni Aldrin, gapu ta dida ammo ti tumulong iti trabaho iti balay. Gapu iti dayta, pimmanawda ket napanda nagnaed iti kalapaw idiay kataltalonan. Iti maysa nga aldaw, ni Pedring ti nangipan iti sueldo ni Aldrin iti panagburasda iti lubias, ket ni Joy ti nangyawatanna gapu ta awan ni Aldrin. Apag-isu a simmangpet ni Aldrin. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Garanggandiangka a babai! Ne, apay a tinungpam metten ni Joy, Aldrin? Aldrin! Apay a dinanognak metten, Aldrin? Apay ngay? Pumanawkan ditoy, Pedring. Ket diak kayat a makitaka pay. Agurayka. Lawlawaganta ti amin, Aldrin. Agimonka kadi ta addaak ditoy? Wen! Ket diak kayat nga adda sabali a kasarsarita ni Joy! Dika agdanag. Saanko nga agawen kenka ni Joy. Immayko la inyeg ti sueldom a nagburas iti lubias. Ay, kaasi met ni Joy iti dennam. Ania? Sige, innakon. Joy, awan nasayaat a masakbayam dita sadut a simmurotam. Nita. Innakon. Annayko! Binaleska laeng iti panangtungpam kaniak! Ania? Padasennak pay a tungpaen ta panawankan! Kasta ti inaramid ni Aldrin, Uncle Kaloy. Impakaammok la kadayo. Ay, pasensiamon daydiay a tao. Ta saan sa met a limpio ti panunotna. Kasdiay kadi a talaga ni Aldrin? Dina kayat ti mangged, Uncle. Agasem, inayabak a kaduami nga agburas iti lubias. Ngem saanen a nagsubli iti kamalemanna. Wen, barok, talaga a sadut daydiay a kaanakak. Kasanon ti biagda ken ni Joy no kasta, Uncle? Natural nga agrigatdanto. Ta sadutda la ket ngarud. Sa la agnakem no talaga nga agbisindan. Immayak ta sarungkaranka, Joy. Kumustakan? Kastoy latta. Agdadagsenakon. Ha? Agdadagsenkan? Wen. Alla, nagpakitakan iti doktor? Saan pay. Agpakitakan iti doktor, a, ta iresetaandaka iti bitaminam. Awan met aramatek a kuarta. Inikkannaka met ni mamam iti kuarta, saan kadi? Isu daydiay ti igatgatangmi iti kanenmi. Mano laengen ti natda. Ania? Apay, awan trabaho ni lakaymo? Awan. Ket sadino ngay ti ayanna? Napan nakibiliard. Ania? Alla, kasano ngaruden no awan panggedan ni lakaymo? Kasanonton ti biagyo? Kasanon ti panaganakmonto? Ammok a dinak baybay-an ni Mama. Sabagay. Ngem nasaysayaat latta koma no adda panggedan ni lakaymo. Awan ngarud masapulanna a trabaho. Ket, kontentoka iti biagmo kenkuana? Okay laeng kenka a ditoy ti pagnanaedam? Idinto ta nagpintas ti balayyo? Ayos laeng. Naragsakak, ta kaduak ni Aldrin. Ay, sabali met a talaga ti panunotmo, ania? Wen a, saan met nga agpapada ti panunot ti tao. Husto ka. Ta siak, adda nga agpayso boyfriend ko. Ngem, agpadakami nga adda ambisionna iti biag. Ti makalpaskami iti panagadalmi. Ken, maaddaankaminto iti natalged a trabaho. Ay, daytoy siguro ti gasatko. Saan, friend. Saan a kastoy ti gasatmo no pagtayyekem ta panunotmo. Ha? Pagandarem ta panunotmo, Joy. Agamiriska. Agbalinkanto a maysa a professional no pagandarem koma ta panunotmo. Kayatmo kadi a sawen nga agawidak laengen idiay balaymi? Ania kadi ti maiparbeng nga aramidem? Ti agawid wenno agtalinaed ditoy kalapaw a pagnanaedam? Saanak a naragsak no awan ni Aldrin iti dennak. Ay, ala, sika latta ti makaammo, friend. Ket ala a, agan-annadka a kanayon, nangruna ket masikogkan. Joy, ikkannak man iti kuartam. Ha? Kuarta? Apay? Igatangko iti arak ken karne a sidaenta. Arak ken karne? Wen, makain-inumak iti arak ken makasidsidaak iti karne. Oh, sige. Ikkanka. Inka ngarud gumatang. Joy, agpulotanta pay. Adu pay ti karne a linutota. Isardengmon ti uminum. Nabartekkan. Kastoy a ti biag. Suerteak kenka, Joy. Ngamin, baknangkayo. Uray saanakon nga agtrabaho, saanta latta nga agbisin. Ala, husto daytan a panaginummo. Agiddaka ditan ta maturogkan. Ay, Joy, dina koma pampanawan, ha? Ipatayko la ketdi no panawannak. Dika agdanag, Aldrin. Saanka a panawan. Simmarungkarka kadin ken ni Joy, Ana? Wen, Tita Edna, sinarungkarak idi kalman, ket masikog met gayamen. Ania, masikog? Wen, Tita, ket awan trabaho di asawana. Ket ti kuarta nga intedyo idi, isu ti in-inutenda nga igatgatang iti kanenda. Ania? Masuronak iti asawana, Tita. Apay a saan a mangged? Kaasi ni Joy iti dennana. Sige, Ana. Agyamanak iti impakaammom, iha. Sige, Tita. Kasta pay ngarud. Bye! Bye, Ana. Wah, kasano itan daytoy? Masikogen ni Joy? Cardo, Ammom kadi a masikopen ni Joy nga anakta? Awan bibiangko iti garanggandiang nga anakmo. Dika agsao iti kasta iti anakmo. Awan bibiangko kenkuana. No agsubli ditoy balay, awatek. Ngem diak kayat a kaduana diay awanan bain a kaayan-ayatna. Cardo. Ngem no dina mapanawan ti kaayan-ayatna, makaammon iti biagna. Awan bibiangko kenkuana nga uray pa agrigat. Apay nga immayka, Aldrin? Adda kadi ibagam? Kua. Umutangak koma iti kuartayo, Uncle. Bayadakto inton sumangpet ti sustento ni Joy manipud ken ni mamana. Ania? Ik-ikkan ni mamana iti kuartana? Wen, Uncle. Isu kadi a dikan agtrabaho, ta adda mangpakpakan kadakayo? Kasla kastan, Uncle. Biddut dayta, kaanakan. Nasken a manggedka tapno dikay agbisin. Ala ketdin, pautangandakon iti 1,000, Uncle. Ta kasapulak ti kuarta. Pangusaram iti 1,000. Igatangko iti kanenmi, a. Ay, sige. Pautanganka, ngem bayadamto. Wen, Uncle. Bayadakto inton sumangpet ti kuarta ni Joy. Apay nga immayka ditoy balay, Aldrin? Sa ket nabartekka. Wen a, ta napanak naghappy-happy. Ania? Agawidkan idiay kalapawyo. Ditoyakon nga agawid, Nanang. Kasanon ni Joy nga agur-uray kenka? Oh, ditoyak pay laeng nga maturog, Nanang. Inton bigaten nga agawidak idiay kalapaw. Ala, maturogka ditoyen. Ta agsaritata inton mausawanka. Ayan ni Aldrin, ta ayabak a tangdanak idiay gardenko. Siak man laengen ti ayabanyo a makitangdan idiay gardenyo, Uncle. Ta isu pay ti tangdanko. Ha? Sika? Apay, ammom aya ti makitangdan? Sursuruek, Uncle. Isu pay ti matgedak. Ala, no la ket ta kayatmo, o di sige. Umayka, ta makiburaska iti strawberry. Strawberry? Wow! Sige, Uncle. Mayatak. Isu pay a ti tangdanko. Aw, ania, Joy? Nariknam ti bannogmo? Wen, Uncle. Ita la nga agtrabahoak iti kastoy. Ngem, magustuak ti agburas iti strawberry. Ala, agmeriendaka metten, Joy. Mangalakan iti tinapay a kanem. Wen, Uncle. Ammom, Joy, ti balakadko kenka, ket nasaysayaat no agawidka laengen idiay balayyo. Uncle? Ta idiay, nanam-ay ti biagmo. Pudno, ay-ayatem ni Aldrin, isu a dimo mapanawan. Ngem sika ngay, pudno kadi nga ay-ayatennaka? Uncle. Ammok, saan a nagawid idi rabii idiay kalapawyo. Gapu ta nabartek a nagawid idiay balayda. Ket ti inutangna a 1,000, isu siguro ti imbartekna. 1,000, Uncle? Immutang iti 1,000, ket bayadanna kano inton sumangpet ti kuartam nga aggapu ken ni mamam. Ania? Kaasika laeng iti denna ni Aldrin, Joy. Oh, Joy! Sika met dayta masabatko. Kasla napanka nakitangdan a, ta nakakallugongka iti silag. Wen, Pedring. Napanak nakiburas iti strawberry. Inikkannak ngarud ni Uncle Kaloy iti strawberry. Ket, ayan ni Aldrin? Nalabit a simmangpeten idiay kalapaw. Ala, agawidkan, ta agawidak metten. Wen, Pedring. O, sige. Ay, imbag pay ni Pedring ta nagaget nga agtrabaho. Ngem ni Aldrin, husto ti kuna ti kaaduan. Sadut! Nakitakayo manen a nagsarita ken ni Pedring. Ania ti nagsaritaanyo, ha? Dinamagna laeng no sadino ti naggapuak. Kasta laeng? Amangan met no adda pagtultulaganyo, a? Ania? Iti kanito a maammuak a gulgulibannak, makaramanka kaniak. Saanka a gulguliban. Ala, aglutokan, ta ne, mabisinakon. Ania? Nabannogak a napan nakipordia. Isu a sikan ti agluto. Uray pay, aglutokan. Trabahom dayta. Ti agluto ken aglaba. Ken pagserbiannak nga asawam. Nga uray nabannogak? Anusam a? Trabahom dayta, ta sika ti babai. Ket sika, ania ti trabahom? Ti mapan makibiliard? Ken uminum iti arak? Nagadu la ketdin nga ammom aya. Aglutokan kunak ni. Ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Ania? Ballaaganka manen, Edna. Iti kanito nga ikkam ni Joy iti kuarta, dusaanka. Oh. Bay-am a makaamiris, kunak manen. Iti kanito nga agrigat, agawidto met la daydiay. Ngem kaasi met, sapay masikog met gayamen. Heh, ti danga a babai, ta talaga a pag-high bloodennak. Heh, ket daydiay met a lalaki, nagpuskol ti rumana. Awanan bain. Huston, Cardo. Sumardengkan. Awanen maaramidanta. Unayen ni Joy, ta di man la nakapili ti nasaysayaat koma met ti ugalina a lalaki. Iti kasta, saan koma nga agrigat. Awan mauray ni Joy a tulong manipud kadata. Agsubli no kayatna. Ngem isu laeng. Diak kayat nga isurotna ti awanan bain a kadendennana. Ta amangan no ania pay ti maaramidko kenkuana. Kasano no agbalbaliw ni Aldrin? Ania koma a panagbalbaliw ti aramidenna? Nga aggaget ket agsapul iti panggedanna. Saan nga umdas dayta. Cardo. Maaklonko a manugang no mapadur-asna ti biagna. Kastoy manen ti sidaenta? Saluyot manen? Isu ngarud ti libre a maala laeng dita ig-igid. Ay, agbabbabawiak san a nakitaray kenka. Ania? Awan met panagpursigim iti biag. Ammom met a masikogakon, ngem dika met agtrabaho. Saan a bali a, ta dinaka met baybay-an ni mamam. Urayem, ikkannakanto manen iti kuartam. Agtrabahoka, Aldrin, tapno makaurnongta para iti panagpasngayko. Awan ngarud pagtrabahoak. Mapanka ken ni Uncle Kaloy. Adda pagabionna kenka. Isu pay ti tangdanmo. Oh, nasakit ti siketko iti kasta a trabaho. Ania latta ngaruden ti aramidem? Ti agin-inom? Wen a. Apay, adda reklamom itan? Ay, Aldrin, talagan saan agbabawiak a nakitaray kenka. Awan met gayam serbim a tao. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinarungkaran ni Ana ni Joy, ket binagbaganna daytoy a nasaysayaat laengen no agawid, ket ituloyna ti panagadalna. Ngem nasao met ni Joy a mas naragragsak daytoy iti denna ni Aldrin. Nakapungtot met ti ama ni Joy idi naammoanna a masikog daytoy. Gapu iti dayta, binallaaganna ti asawana a dina gamden a tulongan daytoy tapno agnakem ti anakda. Kabayatanna, simmangpet ni Aldrin ket nagsinnungbatda ken ni Joy gapu ta agim-imon daytoy ken ni Pedring. Nasao met ni Joy kenkuana nga agsapul koma daytoy iti panggedanna tapno makaurnongda para iti panagpasngayna. Gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agtrabahoka, Aldrin, tapno makaurnongka para iti panagpasngaykonto. Awan ngarud pagtrabahoak. Mapanka ken ni Uncle Kaloy. Adda pagabionna kenka. Isu pay ti tangdanmo. Nasakit ti siketko iti kasta a trabaho. Ay, ania latta ngaruden ti aramidem ti agin-inom? Wen a. Apay, adda reklamom itan? Ay, Aldrin, talagansa nga agbabawiak a nakitaray kenka. Awan met gayam serbim a tao. Ania? No apay ngamin a naam-ammoka? Nagadu ketdin a saomon aya. Hoy, Joy, pallaaganka manen a. Diak kayat a makisarsaritaka ken ni Pedring. Ta no saan, makaramanka kaniak. Agyamanak ta nakisinnarakka kaniak, anak. Wen, tita, awan klasek ita nga aldaw. Isu a makuyogkayo. Agyamanak. Ala, agorderka iti kayatmo a makan. Manganta, sakbay a mapanta sarungkaran ni Joy. Ag-take out tayo laengen iti makan nga ipantayo idiay ayan ni Joy, tita. Idiay tayon a mangan. Ha? Awan nga agpayso. Sige, kasta ngarud ti aramidenta. Ha? Ayan ti kuarta nga indulingko ditoy punda ti punganko? Apay nga awan? Aldrin! Aldrin! Oh, apay? Aldrin! Ayan ti kuarta iti punda ti punganko? Isublim kaniak! Para iti panagpasngaykonto daydiay! Ay na, Joy! Nasapa pay tapno agidulinka. Bay-am ta igatangko iti bagas ken sidaenta. Makasidsidaak ita iti karne iti baboy. Isu nga innakto makitienda. Ania? Imbagak metten kenka a dimo pagdanagan ti panagpasngaymonto. Ta sigurado a tulongannaka ni mamam. Danagmon aya. Aldrin. Ken gumatangak iti arak a, ta makain-inumak manen. Aniaka metten? Agsapulka ngamin iti panggedam a, tapno adda igatangta iti kanenta. Sadutka a tao! Sadino ti ayan ni Aldrin? Napanen nakitienda, Mama. Gumatang iti bagas ken sidaenmi. Ket, kumustakan ngay, friend? Ad-adda a kimmuttongka. Ah? Kasta kadi? Adda taraon nga insangpetmi a pagsasanguantayo, iha. Ditoykamin a mangan. Tapno agsasangotayo, friend. Mabiit laeng ngarud. Mangiruarak iti plato. O sige, tulongankan a mangisagana iti kanentayo. Adu ti taraon nga inordermi. Sigurado a magustuam, Joy. Naimas ti taraon, Mama. Nasayaat met ta magustuam, iha. Ket, kumusta ngay ti panaginawmo? Awan parikut, friend. Ket, napanka kadin nagpa-check up? Saan pay. Ala, imbagak met a mapanka. Tapno iresetaandaka iti bitaminam. Iha, kayatmo kadi ti agrigrigat lattan ditoy? Mama. Hay, Joy, agpanunotka koma a naimbag. Kitaem man daytoy kalapawyo. Panagkunam kadi, ket natalged daytoy a pagnaedanyo? Wen nga agpayso, iha. Kasla naglaka a maitayab ti atepna no napigsa ti angin. Ken amangan pay ketdi no agtedted iti uneg, tita. Ay. Talaga kadi a sadut ti kadendennam, Joy? Agraman atep toy kalapawyo, dina pay matarimaan. Mama. Iha, agsublikan idiay balay. No umannugotkayo nga isurotko ni Aldrin, agsubliak, Mama. Ngem no saan, saanak met ngarud nga agsubli idiay. Naragragsakak ditoy. Iha. Pudno, sadut ni Aldrin. Ngem ammok nga agbalbaliwto met laeng. Kasano no saan? Mamatiak nga agbalbaliw met laeng, Mama. Immaykami ta kayatdaka a kasarita, kabsat. Ania kadi ti gagarayo? Bagbagaanyo koma ni Aldrin, ta agsapul iti natalged a panggedanna. Nangruna ta masikogen ni Joy. Kasano laengen ti biagda? Panagkunam kadi ket saanko a bagbagaan ni Aldrin nga agpapan iti anakmo? Ha, agraman diay anakmo, sadut met laeng. Ultimo a ginnaw, dina pay maaramid. Ha? Ammom kadi a kanayonko ida a sermonan? Gapu ta nagpadaanda a sadut. Dayta ti gapuna a pimmanawda ditoy balay. Ay. Ket ita ta pimmanawdan, awanen ti sakit ti ulok. Ania ti kayatda? Papakpakanda lattan kadakami? Isu a kinaykayatkon a pimmanawda. Kabsat. Makaammodan iti biagda. Agnakemda no agnakemda, saan no saan. Nupay kasta, saantayo koma a mauma a mangbagbaga kadakuada. Ay, naumaakon, kabsat. Diak maisuro ida. Isu nga awanen bibiangko kadakuada. Ay. No adda nakemda, liklikanda koma ti kanayonko a panagpungtot. Ngarud, nasken koma nga agdalusda ditoy balay. Aglutoda, tapno inton sumangpetkami a naggapu iti trabaho, dayta la mangan ti aramidenmi. Ngem saan met, ta isuda pay la ti mailutuan. Kabsat. Ammom, kabsat, no panuynuyam ti anakmo, awan nasayaat a pagmanaganna. Isu a bay-am ida tapno mariknada ti rigat. No agbisindanto, kapilitan a makiteggedda. Ala, awanen ti makunak. Sige, agpakadakami ngaruden. Agyamanak laengen iti oras nga impaaymo, kabsat. Nay, asinokayo kadi, madam? Naggapukayo met dita balay da Loreng a kabsatko. Kabsatmo kadi ti ina ni Aldrin? Ay, wen, kabsat. Ket asinokayo kadi? Anakko ni Joy. Ah, dakayo gayam ti ina ni Joy. Ammoyo kadin ti ayanda? Wen, kabsat. Gapgapumi idiay. Ngem dimmagaskami la ditoy ta kinasaritami ti ina ni Aldrin. Ay, panagkunak ket nasaysayaat a pagawidanyo laengen ti anakyo, madam. Kakaasi laeng iti denna ni Aldrin a kaanakak. Sobra ti kinasadut daydiay a lalaki. Saan met nga agtrabtrabaho, ngem masdaawak ta mangmanganda latta met. Ania? Immay pay immutang ni Aldrin iti 1,000, ta kunana nga igatangda iti bagas ken sidaenda ken ni Joy. Ket bayadanna kano no sumangpet ti kuarta ni Joy nga aggapu kenka. Ha? Ta gayam napanna inyinum. Ania? Ket pirmi ti bartekna. Isu a dita balayda ti nagawidanna. Agmaymaysa ni Joy idiay kalapawda. Imbag ketdi a, ta saan nga agbuteng ni Joy nga agmaymaysa idiay. Kabsat. Ammom kadi a bayat nga ik-ikkam ti anakmo iti kuarta? Ad-adda a saan nga agtrabaho ni Aldrin. Ta siempre, adda pangnamnamaanda. Ay, kakaasiak la ngamin ti anakko. Nangruna pay ita ta masikogen. Masikogen? Wen, kabsat. Ay. Isu a pangngaasiyo kadi a pakikitkitayo ni Joy. Saan a nairuam daydiay iti rigat. Isu nga awan ammona a trabaho. Dimmakkel a yawat amin ti katulong ti kasapulanna. Ay. Sika la koman ti pangitalkak kadakuada, kabsat. Pangngaasim, ta dimo ida baybay-an. Makipakpakaasiak. Amangan no diyo kabaelan ti agdrive ta nabannogkayon, tita. Dinak pakadanagan, Ana. Kabaelak pay ti agdrive. Ay, bilibak met iti kinatibker ti panagayat ni Joy ken ni Aldrin, tita. Uray agrigatan, basta kadennana ni Aldrin a sadut. Ay, wen ngarud, Ana. No pay kasta, maawatak ti anakko. Ania ngarud no ay-ayatenna la unay ni Aldrin? Sabagay a. Ay, bilibak a talaga, tita. Uray agrigatan gapu iti kinasadut ni Aldrin. Ayos latta kenkuana. Nainsiriban kadi ti kasdiay, tita? No saan a sika ti maseknan, talaga saan. Ngem kadagiti maseknan, dayta ti nasayaat para kadakuada ken pakaragsakanda. Sadino ti napanam, Edna? Sinarungkaram kadi ni Joy? Nakasaganaak a dusaem, Cardo. Sige. Aramidem ti kayatmo nga aramiden kaniak. Natangken ti ulom. Konsentidorka. Dinak maawatan, Cardo. Sika ti saan a makaaw-awat. Mano a gatad ti intedmo ken ni Joy? 3,000. Sige, panuynuyam iti kayatna. Ta kitaek no adda nasayaat a pagbanaganna. Maasianak la ngamin ken ni Joy, Cardo. Nangruna pay ta masikogen. Bay-am nga agrigat, ket agawidto. Kasanoda a makatakder iti bukodda a saka no kanayonmo nga ikkan iti kuarta? Cardo. Maudin dayta, Edna. Diak kayaten nga ulitem. Ne, nagadu metten a taraon dayta. Ammok, immay ni mamam, ket inikkannaka manen iti kuarta. Aldrin. Mano ti intedna? Dayta laeng makan ti intedda, awan kuarta. Dikan agulbod ta saanak met la a mamati. Mano ti intedna a kuarta? 3,000. Ngem urnongek para iti panagpasngaykonto. Mudto iti kuarta, ta siak ti mangiggem. Ania? Mudtoyen, ta no saan, agawak kenka. Siakon ti mangidulin. Itedmo kaniak no dimo kayat ti makaraman. Naimbag ta nakitakayo ditoy paraanganyo, Nana Loring. Apay kadi, Pedring, barok? Ni Aldrin. Agpapainom idiay store ni Insiang. Ha? Agpapainom? Wen, Nana. Nangngegko nga agyamyaman kenkuana dagiti kainumanna, ta inlibrena ida iti arak. Ania? Pangalaanna ngay iti kuartana, ket awan met trabahona, Nana. Ay, diak ammo, Pedring. Ammoyo kadi, Nana. Mapan makitegtegged ni Joy tapno laeng adda igatangda iti kanenda. Ket ania ngarud ngay? Kinayatna met. Ha? Awan kadi asiyo ken ni Joy, Nana? Kasta kadi lattan ti panagsasaoyo? Ay na, awanen bibiangko kadakuada. Ay, sige, Nana, innakon. Naibagak laeng kadakayo tapno ammoyo no ania ti ar-aramiden diay anakyo. Naimbag nga orasmo, Joy. Kasta met kenka, Pedring. Saanka gayam a nakipordia ita? Nalpasen ti trabaho idiay garden ni Uncle Kaloy. Ngem kunana a mapanakto inton bigat, ta adda ipaaramidna kaniak. Agdaluskami kano iti ruot. Kaduami ni baketna. Ay, ammom kadi, Joy. Adda ni Aldrin ita idiay store, agin-inom. Ket isu pay a mismo ti agpapainom. Adda kadi kuartana? Ta nagadu met diay sangsanguenda nga arak. Ania? Ti 3,000 nga inted ni Mama kaniak, pinilitna nga innala. Nalabit a daydiay ti ginastosna. Ay, unayen. Ammom, maasianak kenka, Joy. Ket kayatko nga ibaga kenka a maagka. Ha? Ibantaymo latta ti bagim kenkuana. Idinto ta madi met ti aramidna. Pedring. Imbagak dayta gapu ta maasianak kenka. Pedring. Masairka man, ngem dayta ti pudno. Natibker nga agpayso ti panagayatmo ken ni Aldrin. Ngem dinaka met ammo nga ipateg. Ha? Joy, dika koma agbalin a maag. Amin nga adda iti aglawlawko, kontrada iti relasionmi ken ni Aldrin. Apay a kastakayo? Nasaom ti kasta. Gapu ta dimo makita ti makitkitami kadakayo ken ni Aldrin. Ngamin, nagbalinkan a maag gapu iti panagayatmo kenkuana. Pedring. Okay laeng, uray kaguranak. Awan aniamanna. Ngem sapay koma, ta kanayonmo a malaglagip ti imbagak. A maysaka a maag. Hoy, Joy! Asino ti ur-uraem ditoy parangan ti kalapaw? Siak? Asino koma pay? Nabartekka. Ket, ania koma no nabartekak? Saan a bale, a. Ta saanko met nga inutang ti bartekko. Ginastosmo ti 3,000 iti arak? Ita pay nabati a dua gasot. Husto ni Pedring. Nagbalinak a maag. Ha, saanen a mabalin daytoy. Ala, ala. Umayka, Joy. Ta paturogennaka. Kayatkon ti maturog. Ania? Kayatko a siarakupka kenka, bayat ti pannaturogko. Ngamin, ay-ayatenka unay. Aldrin! Wen, Joy, ipatayko la ketdi no mapukawka iti biagko. Isu a pangngaasim, Joy. Dinak koma pampanawan. Ken dinak isuksukat ken ni Pedring, ha? Ania? Ammok, agayat kenka ni Pedring. Kursonadanaka. Ngem iti kanito nga agawennaka kaniak, agsagana laengen. Ta sigurado a dakes ti aramidek kenkuana. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta nalaus ti panagayat ni Joy ken ni Aldrin, an-anusanna latta nga uray agrigrigat iti dennana. Saan met a maibturan ni Nana Edna a dina makita ti anakna. Isu nga awisenna ni Ana ket sarungkaranda. Ikkanna daytoy iti kuarta, ta dina kayat nga agrigat ti anakna. Iti maysa nga aldaw, nabartek ni Aldrin a simmangpet. Ket dita, nakaamiris ni Joy. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ginastosmo ti 3,000 iti arak? Ita pay met nabati a dua gasut a. Husto ni Pedring. Nagbalinak a maag. Saanen a mabalin daytoy. Ay, Joy. Umayka ta paturogennak man. Kayatko ti maturog. Ania? Kayatko a siarakupka kenka bayat ti pannaturogko. Ngamin, ay-ayatenka unay, Joy. Aldrin. Wen, Joy. Ipatayko la ketdi no mapukawka iti biagko. Isu a pangngaasim, Joy. Dinak koma pampanawan, ha? Ken dinak isuksukat ken ni Pedring. Ania? Ammok nga agayat kenka ni Pedring. Kursonadanaka. Ngem iti kanito nga agawennaka kaniak, agsagana laengen ta talaga a dakes ti aramidek kenkuana. Kastoy kadi lattan ti biagko. Ti agan-anus iti denna ni Aldrin. Adda ita. Naalakon dagiti importante nga alaek. Panawakon ni Aldrin ditoy kalapaw. Nakaturog gapu iti bartekna. Isu a dinak malapdan a pumanaw. Agawidak laengen idiay balay. Diakon maanusan ti ugali ken aramid ni Aldrin. No kasta, panawamon ni Aldrin, balasangko? Wen, Uncle Kaloy. Diakon maanusan ti aramid ken ugalina. Dina kayat ti mangged. Wen ngarud, awan a talaga ti ambisionna iti biag. Rumbeng koma a panunotenna ti masakbayanyo. Nangruna ket agdadagsenakon, Uncle. Kanayonko met a bagbagaan, ngem awan denggenna. Ay ket ala, nasayaat no agawidka pay laeng idiay balayyo. Kaanakak nga agpayso ni Aldrin, ngem saan a nasakit ti nakemko no panawam. Ta ammok met a sadut. Dakayonton ti makaammo a mangibaga iti inana, Uncle. Nakakandado ngamin diay balayda itay. Isu a naglayonakon ditoy balayyo tapno agpakada. Ala, nasayaat met. Mabiit laeng, a. Ta mangalak iti strawberry, ta yawidmo. Ha? Ay, agyamanak no kasta, Uncle. Makapangpanganak iti strawberry. Ngem mabainak a dumawat kadakayo. Mabiit laeng. Ta innak mangala iti iyawidmo. Makitam dayta a nagbambanagam? Kitaem man ta langam. Papa, agsubliakon ditoy balay. Diakon kabaelan ti makidenna ken ni Aldrin. Nasayaat met, ta nakapagpanunotka met laeng. Ket daytoy ti laglagipem. Iti kanito a sumurotka pay iti daydiay a lalaki, saankan a pastreken pay ditoy balay. Nalawag? Wen, Papa. Sukirka nga inanak! Unayen ti aramid ni Aldrin, nagawan a babainna. Ngem, Mama, ay-ayatek la unay ni Aldrin. Kasla diak maibturan a diak makita. Takderamon ti panangpanawmo kenkuana. Nasaysayaat no saankan nga agpakpakita kenkuana. Mama. Saanak a kontra iti ayan-ayatyo, iha. Gapu ta saanak nga agpilpili iti agbalin a manugang. Ngem kasano ngarud met ti biagyo, ta sadut met gayam? Mama. Lipatem laengen ni Aldrin, ket ituloymo ti agadal apaman a makapagpasngayka. Ania ita ti aramidem ta pinanawannakan ni Joy? Nauman kenka, Aldrin. Surotek ni Joy, Uncle. Kayatko nga agsubli iti dennak. Saanen nga agsubli kenka ni Joy. No koma ta nasayaatka kenkuana, nalabit a saannaka a pinanawan. Uncle. Saan a nasayaat ti aramidmo. Isu a bay-amon ni Joy, ta awan maitedmo a kinanam-ay kenkuana. Agbabbabawiakon, Uncle. No kayatmo nga agsubli kenka ni Joy, sige, ipaneknekmo dayta. Ituloymo ti agadal, ket agbalinka a pagwadan. Iti dayta nga aramidem, bareng maaklonnakanto pay ni Joy. Gimmatangakon iti kawes ti maladag tapno nakasagana aminen, iha. Mama. Mano laengen a bulan ti palabsen ket aganakkanton. Wen, Mama. Dika agdanag, iha. Siakon a mismo ti mangaywan iti ipasngaymo. Agyamanak unay, Mama. Babai ti impasngaymo, Joy. Wen ngarud. Naragsakka kadi ta addan anakmo, friend? Naragragsakak koma no adda ni Aldrin iti sibayko. Dumtengto ti panawen nga agkitakayo. Ana. Ngem no ita, nasken a surotem pay ti pagayatan da mama ken papam. Agadalka tapno makalpaska. Ana. Saan laeng a ti riknam ken ni Aldrin ti panunotem, no di pay ket ti masakbayam. Ania? Agadalka? Siguradoka, Aldrin? Wen, nanang, ituloyko ti agadal, ket agsapulak iti panggedak tapno makaurnongak. Ala, tangay kasta ti kunam. Sige a. Adda met diay baka ni tatangyo. Ilakotayo tapno adda pagadalmo. Ha? Pudno kadi, nanang? Wen, no la ket pudno ti kunam nga agadalka, di ilakomin diay maysa a baka ni tatangmo. Sige, iha, inkan, tapno dika maladaw iti klasem. Siakon ti makaammo ken ni baby. Sige ngarud, Mama. Makiluganakon iti kotse ni Papa. Idagasnakon idiay pagadalan. Wen, iha. Wen gayam, iha. Palagipanka manen. Unaem ti panagadalmo sakbay ti boyfriend. Wen, Mama. Ken awanen panggepko a maki-boyfriend. Nasayaat la unay. Hello, Joy. Oh, Joel, sika met gayam. Oh, ania? Umunegtan ti ta classroom? Sige. Ad-adda a pimmintaska ita, ah. Thank you. Nanang, innakon idiay pagadalan. Masapaakto nga agawid, ta innak pay agpasada iti tricycle ni Uncle Kaloy. Sige, ah. Ngem saankanto ngata a nabannog idiay pagadalanyo? Saan, nanang. Saan a bale, ta saanak unay a marabian nga agpasada. Sige. Ta isu pay a kuartam ti matgedam dita. Wen, nanang. Ala, inka ngaruden, ta dika maladaw, anakko. Wen, nanang. Intedko metten kenka idi rabii tay allowance mo a 1,000. Makaammokan a mangyan-anay. Wen, nanang. Panagkunak ket serioso ni Aldrin iti panagbalbaliwna, Manang Loreng. Ay, sapay koma ngarud ta kasta. Ket agad-adal payen, ken diakon makitkita a nabartek. Wen, Kaloy. Isu ngarud a maragsakanak kenkuana. Ay, kunak la ketdin no agtalinaed a sadut ken bartek. Malagipko ni Joy. Amangan no agad-adal metten daydiay. Ken nagpasngay payen. Ay, sapay koma, ah, ta gimmaget metten ni Joy. Ay, sadut met daydiay a maysa. Dina pay mainnawan ti nangananda. Ket no makipordia pay idi ni Joy, tapno maaddaan iti kuarta. Kasta kadi? Ket sidadaan met a paisuro iti trabaho iti garden. Nagburasda idi iti strawberry. Ay, kapilitanen a. Ta no saan nga aggunay, talaga nga agbisinda. Nasingpet met ni Joy. Dayta laeng ta talaga a saan a nairuam iti trabaho. Ta adda la ket ngarud katulongda. Ala, sapay la koma ngarud, ta gimmaget metten a kas ken ni Aldrin. Addaakon ditoy asideg ti balay da Joy. Agyanak pay laeng ditoy. Sapay koma ta makitak ket makasaritak, uray apagbiit laeng. Ha? Ni Joy ti nakaangkas iti motor. Asino ti lalaki a kaduana? Daydiay, umunegdan iti balay. Nakaturog pay laeng ti anakko, Joel. Pudno gayam nga adda anakmo. Kunak a no kunkunam laeng. Wen, adda. Ayan ngay ti amana? Pinanawakon. Manon a bulan ti napalabas. Pulos a dikam nagkita. Ammona kadi a nagpasngayka? Ammona a masikogak idi pimmanawak. Ket, ay-ayatem kadi agingga ita? Ha? Okay lang. Uray saanmo a sungbatan ti saludsodko. Umayka. Agtugawka biit, ta mangisaganaak iti meriendaanta. Sige, inkan, Joel. Agyamanak iti panangitulodmo kaniak. Umayka sukonen inton agsapa. Ta aggiddanta a mapan idiay pagadalan. Saanen. Agkitata laengen idiay pagadalan. Sige. Ala ngaruden. Inkan. Sige. Agpatuloyak ngaruden. Agkitatanto lattan idiay pagadalan inton bigat. Adtoy ti tulongko kenka, Aldrin, kaanakan. Imbag la nga inayonmo iti allowance-mo. 5,000 daytoy. Ha? Uncle? Awatemon, kaanakan. Naragsakak a tumulong kenka, gapu ta makitak ti panagbalbaliwmon. Ay, agyamanak, Uncle. Igaedmo ti agadal, a, kaanakan. Ta addakami pay a tumulong kenka. Dagiti annakko, addada aminen idiay abroad, gapu ta nakalpasdan iti panagadalda. Wen ngarud, Uncle. Apalak la unay ida. No makalpaska iti panagadalmo, mabalinmo met ti agtrabaho iti ayanda. Tulongandaka dagiti kakasinsinmo idiay. Agyamanak, Uncle. Ngem depende latta kenka no ania ti kayatmo. No agabroadka wenno ditoykan nga agtrabaho. Ti napateg ita ket makalpaska iti panagadalmo. Wen, Uncle. Igaedko ti agadal. Ket agyamanak, ta addakayo a tumultulong kaniak. Adtoyen dagiti kawesmo a linabaak, Aldrin. Awan pay orasmon nga aglaba iti kawesmo. Labaakto koma, Nanang. Nagbannogkayo pay a naglaba. Ania ngay ti orasmo nga aglaba? Ket kalpasan ti klasem, agpasadaka iti tricycle. Sa ket nagsapaka nga agriing, ta inka agsibug idiay garden, sakbay a sumrekka iti klasem. Kabaelak latta, Nanang. Ala, bay-annak latta a mangilaba kadagiti kawesmo. Nanang. Ammom, anakko, kastoy ti kayatko a makita kenka. Ket naragsakak iti makitkitak kenka ita. Saanen a kas idi a kanayonka nga ungtan gapu ta madi ti aramidmo. Pakawanendak, Nanang. Wen, anakko. Ket sapay koma ta agtultuloy ti panagbalbaliwmo tapno nasayaatto ti masakbayam. Sige, agpalamiista pay, Ana. Oh, adtoy ti basom. Agyamanak, friend. Magustuak ti timplam. Ay, wen gayam. Asino diay nakitak a kaduam a lalaki idi kalman, Joy? Nataer met. Simrekkayo iti maysa a restaurant. Nalabit a ni Joel, ti kaadalak. Kaadalam? Wen, ni Joel. Isu ti kanayonko a kadua idiay pagadalan. Saan kadi a mabalin a babai laengen ti kanayonmo a kadua? Koma, ngem kasla awan mayat a makikuyog kaniak a babai. Diak man ammo. Awan met madi nga ar-aramidek. Ket ni Joel? Awan makunak kenkuana, friend. Naanus a gayyem. Ken naanus a mangisuro kaniak no adda diak maawatan idiay klasemi. Saan ngata nga agayat kenka ni Joel? Ay, mabalin a kasta. Ngem awan pay met nasasaona nga agayat kaniak. Ket sika, agayatka kadi kenkuana, friend? Ha? Agayatka kadi ken ni Joel, Joy? Agayat ngata ni Joy ken ni Joel? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Jonar Rebutaso. Computer recording technician, Joseph Binawe. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbalbaliwen ni Aldrin, ket intuloyna ti panagadalna. Sidadaan met ni Uncle-na Kaloy a tumulong kenkuana iti pinansial tapno laeng makalpas iti panagadalna. Iti sabali a bangir, kalpasan ti panagpasngay ni Joy, intuloyna met ti panagadalna, ket dita a naam-ammona ni Joel. Nagbalinda nga agpagayam, ket isuda payen ti kanayon nga agkuykuyog. Iti maysa nga aldaw, simmarungkar kenkuana ni Ana a gayyemna. Dinamagna iti daytoy no adda ngata panagayatna iti baro wenno awan. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Awan makunak ken ni Joel, friend. Naanus a gayyem. Ken naanus a mangisuro no adda diak maawatan idiay klasemi. Saan ngata nga agayat kenka ni Joel? Mabalin a kasta. Ngem awan pay met nasasaona nga agayat kaniak. Ket sika, agayatka kadi kenkuana? Ha? Agayatka kadi ken ni Joel, Joy? Saan, Ana. Ken awan pay dayta iti panunotko. Ta ti kayatko, ipamaysak ti panagadalko. Iti kasta, makalpasak. Ket maaddaanak met iti natalged a panggedan a kas kenka. Siguradoka a saanka nga agayat ken ni Joel? Saan. Ket ni Aldrin, ay-ayatem kadi pay? Wen, ay-ayatek pay laeng. Ngem iti kanayonyo a panagkuyog ken ni Joel, amangan no agrusing ti panagayatmo kenkuana. Kasta ngata? Wen met. Awan maibagak iti dayta, Ana. Basta ti napateg kaniak ita, ket ti panagadalko. Ipamaysak laeng ti panagadalko. Ket kasano ni Baby Aldrin a, Joy? Awan kadit panggepmo a mangipakita ken ni Aldrin? Addanto latta panawen, ngem saan pay nga ita. Saan a husto ti panagpampanunot ni Aldrin. Isu a diak kayat nga ipakita kenkuana ti anakmi. Am-ammom kadi ni Aldrin, Ana? Wen, Tito Cardo, am-ammok. Ibagam kenkuana a saanen nga agpakpakita ken ni Joy. Diak kayat nga agkitada pay. Tito? Saanko a magustuan ti kas kenkuana a manugang. Sadut ken irresponsable. Wen, Tito, idanonko kenkuana dayta. Kabaelanmi a padakkelen ti anakda ken ni Joy. Ket maikkanmi iti naraniag a masakbayan. Isu a saanen a nasken nga agkitada ken ni Joy. Ken lipatenna metten nga adda anakda ken ni Joy. Ibagak dayta, Tito. Yunay-unaymo kenkuana a saanko a kayat nga agbalin a manugang. Saan a maikari iti anakko. Kasta ti nasao kaniak ti ama ni Joy, Aldrin. Isu nga immayak ditoy balayyo. Ket nasayaat met ta nadanonka, tapno sika a mismo ti makasaritak. Wen, ammok, Ana. Saanak a maikari ken ni Joy. Naaklonkon dayta. Ngem kayatko a makita ti anakmi. Ay na, nagpintas a maladaga. Babai ti anakyo. Ay, wen gayam, mabiit laeng ta ipakitak ti ladawanna. Aha. Oh, daytoy. Kitaem ditoy cellphone ko. Ha? Ay na, nagpintas a maladaga. Ania ti impanagan ni Joy kenkuana? Aldrina Joy ti naganna. Ni Baby Aldrina Joy. Aldrina Joy? Kasta ti impanagan ni Joy. Impasurotna iti naganyo a dua. Naragsakak iti dayta, Ana. Ket, kumustaka metten? Bartekka kadi latta ken sadut nga agingga ita? Kasano a magustuannaka ti nagannak ni Joy no kastaka met? Siempre, awan naraniag a masakbayan ni Joy kenka no kastam laeng. Nagbalbaliwakon, Ana, ken agad-adalak metten. Ania a kurso? Business management. Ha? No kasta, agpadakayo gayam ken ni Joy? Kasta kadi? Ala, igaedmo ti agadal tapno makalpaska. Wen gayam, Ana. Tay lalaki a nakitak a kaduana a nakamotor. Asino daydiay? Nalabit a ni Joel, kaadalanna. Isu ti kanayonna a kakuyog. Kasta kadi? Agpagayamda laeng. Kasta ti kuna ni Joy. Aldrin, itayka pay laeng nga adda ditoy balkon. Ay, inka maturogen. Ta masapaka manen a mapan idiay garden, sakbay nga inka agklase. Pampanunotek ngamin ni Joy, Nanang. Nakitak nga adda kaduana a lalaki a nakamotor. Asino ngay daydiay? Kaadalanna kano. Ngem amangan no kaayan-ayatnan. Ania? Diak mababalaw ni Joy no isukatnak iti sabali, Nanang. Ngamin, saanak a nasayaat kenkuana. Nagadu ti nagbiddutak kenkuana. Sinayangko ti panagayatna kaniak. Ala, ania ngay ngarud? Ngem saan koma a dayta ti rason tapno maikkaten ti ganasmo nga agadal, anakko. Nanang. Laglagipem a sidadaan ni angkelmo Kaloy a tumulong kenka tapno makalpaska iti kursom. Ammok dayta, Nanang. Saanmo pay laeng a panunoten ni Joy. Agadalka pay tapno maaddaanka iti natalged a trabaho. Ta no dakayo man ken ni Joy ti agkatuloyan, di addanto maipannakkelmo kenkuana. Wen, Nanang. No dakayo ti agkagasat, agsabatto latta ti dalanyo. Ngem no saan, awan mabalin, anakko. Nagpintas a talaga ditoy park. Saanak nga um-umay ditoy. Idi la sika ti kakuykuyogko a makapaspasiarak ditoy. Uray siak. Idi la sika ti kakuykuyogko a nakapasiarak ditoy. Ket naragsakak unay. Gapu ta sika ti kaduak. Joel. Joy, sapay koma a, ta dinak kagura iti ibagak kenka. Sige, ibagam latta no ania dayta. Agayatak kenka. Joel. Idi pay la damota ti agam-ammo, nakariknaakon iti panagayat kenka. Ammok nga agayatka kaniak. Nariknak daytan sipud pay. Sipud pay, nakitak a nasayaatka a baro. Saanka a mananggundaway. Ken kanayonnak a protektaran tunggal adda pakaisagmakak. Dayta ti gapuna a saanka a liniklikan. Ket nagtalekak kenka gapu iti kinasayaatmo a baro. Sika ti best friend ko idiay pagadalan. Nagasat unay ti babai nga agbalin a kaayan-ayatmo. Joy. Ngem no ita, awan pay iti panunotko ti maki-boyfriend, Joel. No kasapulan nga agurayak, no adda namnamak kenka, aramidek, Joy. Joel, pasensiakan. Ngem diak maipanamnama kenka dayta. Basta ti makunak, ibilangta koma ti tunggal maysa kas ag-best friend. Nakalpasakon iti panagadalko, Nanang. Ket al-allukoyendak dagiti kakasinsinko nga ag-abroad. Dagiti annak ni Uncle Kaloy. Ay, adda latta kenka ti pangngeddeng, anakko. Dagiti annak ni Uncle Kaloy ti tumulong kaniak. Alaendak idiay Amerika, Nanang. Ay, saanda latta a mauma a tumultulong kenka, anakko. Wen ngarud, Nanang. Ket pagyamanak dayta. Ala, sika ngarud ti makaammo. Ag-abroadka no dayta ti kayatmo. Wen, Nanang. Kayatko ti maaddaan iti kabukbukodak a negosio. Isu nga agurnongak para iti dayta. Nasayaat la unay. Aramidek daytoy para iti masakbayak. Nasayaat, anakko, ta pinanunotmo dayta. Ket iti panagsublik, addanton kabukbukodak a negosio, Nanang. Narigat ti trabaho idiay abroad, napateg ti tunggal oras. Kasta ti nakuna dagiti annakko nga adda idiay. Uncle. Napagasatanda a nagtrabaho idiay. Isu nga ita, addan balay ti tunggal maysa kadakuada ditoy Pilipinas. Nakagatangda metten iti dagada. Agingga ita, kaykayatda ti mangged idiay Amerika. Hustoka, kaanakan. Ngem dumtengto latta ti kanito nga agawiddan, ket ditoydan nga agnaed. Nakasaysayaatda kaniak, Uncle. Isuda ti kanayon a tumulong kaniak. Wen a, ta ammoda a kasapulam ti tulong. Tulongandaka iti panagabroadmo. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, Manang. Addan ni Aldrin idiay Amerika. Ay, wen ngarud, Kaloy. Ket nasayaat kano ti kasasaadna idiay. Wen, Manang. Ta saan met a baybay-an dagiti annakko. Isuda ti makaammo kenkuana idiay. Ay, dakkel ti utang a naimbag a nakem ni Aldrin kadakayo a pamilia, Kaloy. No awankayo, nalabit a saan a nakaadal ni Aldrin. Ti kunam ketdi, talaga nga inggaedna ti agadal, Manang. Gapu ta talaga a kayatna nga isaganaan ti masakbayanna. Ay, wen ngarud, Kaloy. Ket sapay la koma ta inton agballigin iti biag, ket saan nga agbaliw ti ugalina. Ay, sapay la koma ta saan. Joy, diakon makitkita ni Joel. Sadino itan ti ayanna? Makumikom siguro. Uray siak, diak met nakitkita. Nangruna, ket makumikomak idiay opisina ni Papa. Kaayan-ayatmo kadin? Ania? Saan. Ngem ur-urayennaka. Imbagak kenkuana nga awanen panggepko a makinobio. No kasta, kasla pinaaymon? No ita, talaga a diak pay kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pay laeng ti imatangko ken ni Aldrin, Joy. Sabagay, nasaysayaat dayta. Ipamaysam ti imatangmo iti anakmo. Bay-am pay laeng ti makinobio. Anak, kumustakan? Nasayaat met, Nanang. Mangipaw-itakto iti kuarta, ket mangipatakderkayo iti pasdek. Ha? Pasdek? Wen, Nanang. Inawagakon ni Uncle Kaloy, ket isunton ti makaammo. Ala a, sika ti matungpal. Ala ngarud, Nanang, kasta pay. Umawagakto manen. Agan-annadkayo a kanayon dita, a. Ay, kasta met kenka, Aldrin, anakko. Agan-annadka a kanayon. O, iha, kasla adda pampanunotem, a? Wenno namannogka laeng iti trabaho? Kua, Mama. Pampanunotek ni Aldrin. Oh, apay, nagkitakayo kadin? Saan, Mama. Nalabit nga addaanen iti asawa. Kasta ngata, Mama? Mabalin a kasta, iha. Nasao idi kaniak ni Ana nga intuloy ni Aldrin ti panagadalna. Ket nalabit, Nakalpas metten a kas kaniak. Ania ti kayatmo ita a mapasamak? Agkitakayo ken ni Aldrin? No talaga a natibker ti panagayatna kaniak, rumbeng a sapulennakami nga agina. Ket kasano no saan, iha? Kayatna a sawen, awanen panagayatna kaniak. Saansan a napateg kenkuana ti anakmi, Mama. O, sige, mangantayon. Agyamanak ta nakapagsasangotayo manen a mangan. Saan a kas iti kallabes a ditay makapagsasango, gapu ta kanayonkayo a makumikom iti negosio. Wen ngarud, Mama. Joy, iha. Sikan ti pangitalkak iti negosio. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Papa? Kanito metten tapno aginanaak. Ammok a kabaelam nga imanehar ti negosiotayo. Agtalekkayo kaniak, Papa? Apay ketdin a saan? Insurokan iti rumbeng nga aramidem. No kasta, agyamanak unay, Papa. Addaak laeng iti likudam, iha. Saanka a panawan. Wen, Papa. Ala ngaruden, mangantayon, ta di lumamiis dagiti makan. Sige, mangantayo. Bayat ti panagsasaritatayo. Wen, Papa. Naimas dagiti linuto ni Mama. Iti mabiit, malpaston daytoy pasdek ni Aldrin, manang. Wen ngarud, Kaloy. Talaga a ditan ti nangipanan ni Aldrin iti matmatgedanna. Ay, wen ngarud. Talaga a kayatna a tungpalen ti arapaapna a maaddaan iti kabukbukodanna a negosio. Wen manang, ket maragsakanak unay kenkuana. Iti mabiit, addanton anakmo a naballigi a negosiante. Ay, sapay koma ngarud ta kasta, Kaloy. Inawiska ditoy a restaurant, ta kayatko nga agsangota a makan. Gapu ta maudin daytoy a panagkitata, Joy. Joel. Mapanakon idiay Amerika. Idiayakon nga agtrabaho. Nasayaat no kasta. Ket sapay koma ta masarakam idiay Amerika ti babai a talaga a maikari kenka. Sapay koma a ta adda. Ngem no ita, sika pay la ti ay-ayatek. Dayta ti pudno, Joy. Sika latta ti ay-ayatek. Ngem no agkatuloyankayo iti sigud a boyfriend mo, awan mabalinko no di ti mangaklon iti kinapudno. Nupay kasta, kayatko nga agtalinaed ti panagpagayamta. Sige. Ket agan-annadka a kanayon, Joel. O ania, imbag man ta simmarungkarka ditoy balay? Ken adda pay awitmo a sabong, ha? Wen, papaitedda kenka. Ha? Nagpipintas dagitoy a rosas. Ay na, apalanka. Ta awan man la agited kaniak iti sabong. Apay? Asino ti naggapuan dayta a sabong? Maysa nga agay-ayat kenka. Asino? Asino ti nagtaudan ti sabong? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Imbag man ta simmarungkarka ditoy balay? Ken adda pay awitmo a sabong, ha? Wen, papaitedda kenka. Ha? Nagpipintas dagitoy a rosas. Ay na, apalanka. Ta awan man la ti agited kaniak iti sabong. Apay, asino ti naggapuan dayta a sabong? Maysa nga agay-ayat kenka. Asino? Sorry, ngem dina kayat nga ibaga ti naganna. Basta itedko kano kenka. Ania? Ngem nasken nga awatem. Ngamin, ay na, nagtaer diay nangted. Ana, ibagam no asino. Diak ammo ti naganna. Basta papaitedna kenka dagita a rosas. Nataer a lalaki ti nangted. Ken madlaw nga adda mabalinna iti biag. Ni Joel? Saan. Ana. Sorry, ngem talaga a diak ammo ti naganna. Basta ti makunak, nataer a lalaki. Kayatko ti ma-in love kenkuana. Ha? Ay na, nataer a talaga, Joy. No mabalin la koma ti agparem kenkuana. Ngem saan met ngarud a mabalin. Ngamin, sika ti kayatna. Ania? Mama, tangay day off ko ita. Rummuarak biit. Adda la mapanko sapulen. Sige, iha. Ngem nasken nga agpakadaka idiay anakmo, a? Amangan no sapulennaka. Wen, Mama. Agurayka. Asino ti sapulem a kunam? Maysa a pagayam, Mama. Ala, mapanka latta, iha. Ayannan ti balay da Aldrin? Dita met a banda ti ammok nga ayan ti balayda. Dita ayan ti nagdakkel a balay. Nagpintas metten dayta a balay a kasla kaipatpatakder iti nabiit. Miss, asino ti sapsapulem? Ha? Pedring? Ha? Joy! Wen, siak, Pedring. Kumustakan? Nasayaat latta met. Umayka, sumurotka kaniak idiay balay. Idiayta nga agsarita. Sige, agpalammiista pay. Agyamanak. Naimbag, ta iti ayanmo ti nagnaak. Naggapuak iti ayan ti kasinsinko. Wen ngarud, Pedring, iti kasta, makapagsaritata. Uy, napadakkelmo toy balayyo, a. Ken nagpintas. Nag-abroad-ka kadi? Wen, napagasatanak a nag-abroad. Isu a napadakkelko toy balaymi. Adda metten asawak. Ket addaankami iti maysa nga anak. Talaga? Ayan ti asawa ken anakmo? Awanda ita ditoy balay. Sinarungkaranda ni katugangak dita bangir nga ili. Ay, sayang. Maam-ammok koma met ti asawam. Pedring, nakasaysayaatka idi kaniak. Sika ti maysa a nanglawlawag iti panunotko tapno panawak ni Aldrin. Adun a tawen ti naglabas, Joy. Adun ti nagbaliwan ni Aldrin. Ket sika, kumustaka metten? Nakalpasak iti panagadalko. Ket tumultulongak itan iti negosio ni Papa. Nasayaat no kasta. Ni met Aldrin, asensado itan. Kalpasan ti panaggraduarna idi, napagasatan a nag-abroad. Isu nga ita, maysan a naballigi a negosiante. Kasta kadi? Wen, Joy. Ngem bilibak kenkuana. Agingga ita, awan pay la asawana. Pedring. Sigun kenkuana, awan pay panawenna iti dayta a banag. Ngamin, kayatna pay nga ipamaysa ti negosiona. Agyamanak ta nakaumayka. Rummuarta. Mapanta iti maysa a restaurant. Sige. Ay na, diak ninamnama a sika gayam ti akinpasdek iti daytoy. Ket adu ti lako. Wen, iti second floor, gamit iti balay ti lako dita. Iti met first floor, groceries. Bilibak kenka, Aldrin. Nagbalbaliwkan a talaga. Ket Kumustaka metten? Ay, kastoy. Nag-resignak iti trabahok. Diak ngamin magustuan ti ar-aramiden ti lakay a boss-ko a maysan a balo. Ha? Ta apay? Kayatnak metten nga asawaen. Ngem diak kayat. Baknang daydiay. Dimo ketdin kayat? Ay, agparikutakto met laeng. Ngamin, diak mairusokton no bilang. Isu a nasaysayaat laengen a nagikkatak, ket agsapulak iti sabali a panggedak. Kayatmo kadi ditoy ayanko? Ha? Siguradoka nga awatennak? Addan experience-mo. Ket kasapulak ti kas kenka ditoy pasdekko. Agyamanak unay, Aldrin. Inton bigat, mangrugikan. Areglado, Aldrin. Ala, rumuarta. Inta mang-restaurant. Adu ti kayatko a damagen kenka. Okay. Basta sika, Aldrin, awan ti saan kaniak. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, Manang Loreng. Kasla kaano laeng daydi panagadal ni Aldrin. Idi kuan, nag-abroad. Ngem ita, naaddaanen iti negosio. Wen ngarud, Kaloy, kabukbukodanna a negosio. Nagbiit a rimmang-ay ti negosiona. Ay, saan a nalaka ti pinagpuonanna dita. Adu a ling-et ti nagtedted. Ay, wen a. Ken babaen iti tulong dagiti annakmo, isu a nakapaglukat iti department store-na. Uray dua la a grado ti pasdekna, ngem nalawa met. Isu nga adu ti lakona. Wen, Kaloy. Ket naragsakak para kenkuana, Manang. Gapu ta maysa itan a negosiante. Ay, nakasaysayaatka ngamin a kabsat, Kaloy. Dika nagsarday a nangtulong iti anakko para iti nasayaat a masakbayanna. Ay, immala kenka dagiti annakmo. Nakasaysayaatkayto a pamilia. Awan aniaman dayta, Manang. Naragsakkami kadagiti annakko gapu iti balligi ita ni Aldrin. Nagadu dayta inordermo a kanenta, Aldrin. Adda pay ice cream. No saanta a maibus, di i-take out-mon. Ah? Ay, sayang. No koma mabalin nga agpaaramak kenka, Aldrin. Ania? Angawko laeng. Ta ammok met, maysa laeng a babai ti adda dita pusom. Awan sabali no di ni Joy. Ay na, no makitam koma ita ni Joy. Ay, talaga a saan a nagbaliw ti kinapintasna. Ad-adda pay ketdi a pimmintas. Talaga? Masdaawak kenka, a. Apay a dimo man la sarungkaran ida iti anakyo? Saan a bale, ta kanayonko a makita ti ladawanna. Ket agyamanak, ta ise-send-mo kaniak dagiti ladawanda nga agina. Umdas kadi nga iti ladawan ti pakakitaam kadakuada? Dimo kadi kayat a makita ida iti personal? Ana. Ania pay ti mabalinmo nga ipaneknek, Aldrin? Umdasen ti panagbalbaliwmo tapno maikarika iti pamiliada. Apay, nasken kadi pay nga agbalinka a milionario? Ana. Ammom kadi? Agingga ita, awan pay nagbalin a boyfriend ni Joy. Agayat la unay idi ni Joel kenkuana. Ngem gayyem laeng ti nangibilangan ni Joy. Ngamin, natibker ti panagayatna kenka. Ket agingga ita, dina man ibaga kaniak, ngem ammok nga ur-urayennaka. Ana, panagkunam kadi, ket saanak a mapaay no makisinnublianak ken ni Joy? Sabagay, dayta ti diak ammo. Ngem apay a dimo padasen? Imposible a dinaka latta maawat ni papana kas manugangna, idinto ta baknangkan. Ana. Padasem manen nga armen ni Joy. Ngamin, ur-urayennaka latta, Aldrin. O, adtoy, sabong para kenka, papaitedda. Namin-ano daytan, a? Maburburtiaanak, Ana. Asino kadi a talaga ti pagtataudan ti sabo nga it-itedmo kaniak? Maysa nga agay-ayat kenka. Ngem awan kiredna a mangibaga iti panagayatna kenka. Ania? Uy, talaga a sikan ti manager ditoy negosioyo, ha? Kapilitan. Nabannog kanon ni Papa. Nupay kasta, adda latta iti likudak. Baliktad itan. No idi, ket siak ti katulonganna, saan itan. Ta isun ti nagbalin a katulongak. Lakayen ni Papam, ket kanito metten tapno aginana. Wen, kasta ti kunana. Ana, maisublik ti saritaanta itay. Mabalin kadi nga ibagam kaniak no asino ti pagtataudan ti sabong? Okay. Ibagak kenka no asino. Awan sabali no di ni Aldrin. Umayka ibalunan, anakko, tapno dika manen mangrestaurant. Saan a nasayaat ti kanayon a mangrestaurant. Agyamanak, Nanang. Ket, kumusta ngay toy pasdekmo? Awan makunak, Nanang. In-inut a dumurdur-as. Adu dagiti umay a customer. Ay, nasaysayaat sa laengen no agyanakon ditoy pasdekmo tapno adda tagaluto. Ay, adda met kusinam ditoy pasdekmo. Wen nga agpayso, Nanang. Nasayaat dayta a naibagayo. Ala ngarud, dakayon ti makaammo nga agluto. Kanayonko a kailiw ti naimas a lutoyo, Nanang. Ay, wen a. Naimas a talaga ti lutok, anakko. Ala, mabiit laeng a, ta isaganak ti imbalonko kenka tapno mangankan. Agsangotayon a mangan, Nanang. Nanganakon idiay balay. Isu a sika lattan ti mangan, anakko. Ngem ketdi, dika panawan. Bantayanka a mangan. Nasken nga ibusem amin nga imbalonko kenka. Ah? Diak kayat ti lumukmeg, Nanang. Ay, agpalukmegka bassit, anakko. Mas bagaymo. Sadino ti papananyo iti anakmo, Joy? Nakapelleskayo a dua, iha. Adda la sarakenmi a tao, Mama. Lola, napateg kano a tao. Ania? Napateg a tao? Saankayon nga agdamag pay, Mama. Ala, rummuarkami biit. Ala, agan-annadkayo ngarud, iha. Boss Aldrin, adda bisitam. Rummuarka ditoy office. Agur-urayda kenka dita ruar ti opisina. Sige. Sige, rummuarkan. Ta siakon ti makaammo ditoy office. Okay. Asino ngata ti sangailik? Joy? Apay a dika man la nagpakpakita kadakami iti anakta? Saankami kadi a napateg kenka? Pakawanennak, Joy. Ngem awan kiredko nga agpakita kadakayo iti anakta. Umdas kaniak a mingmingmingak dagiti ladawanyo nga agina. Dagiti ladawanyo ti mangpappapigsa kaniak tapno madaerak amin a rigatko. Aldrin. Agyamanak ken ni Ana. Ta isu ti mangmangted kaniak kadagiti ladawanyo. Isu ti mangipakpakaammo kaniak no ania ti kasasaadyo. Inur-urayko ti panagpakitam kaniak, Aldrin. Kailiwka unayen. Ken kayatnaka a makita ti anakta. Manon a tawen ti napalabas. Ngem kinabaelam a dinaka makita. Pakawanennak. Kayatkayo la unay a makita. Ngem agpangaduaak. Gapu ta ammok a dina kayat ni Papam para kenka. Ngem ketdi, panggepko ti mangsarungkar kadakayo. Aldrin. Joy, ay-ayatennak kadi pay nga agingga ita? Wen, Aldrin. Unay-unay. Saan a nagbaliw ti panagayatko kenka. Saan a pulos. Natibker nga ayat ti adda kaniak para kenka, Aldrin. Pulos a dika insukat iti sabali. Oh, Joy. Aldrin. Aldrin. Ay-ayatenka unay, Joy. Natibker ti panagayatko kenka. Gapu iti dayta, nagbalbaliwak para iti nasayaat a masakbayanta. Aldrin. Ay-ayatenka unay, Joy. Ay-ayatenka met unay-unay, Aldrin. Ninang Ana, ti impakitam kaniak a ladawan ti amak, isu diay lalaki a kain-innagek ni Mami. Wen, isu daydiay ti amam. Ngem saanta pay laeng nga umasideg kadakuada tapno saanda a masinga iti panagsarsaritada. No kasta, addan dadik, Ninang? Wen, Aldrin. Ayos! Ad-addan a naragsakak ita. Ngamin, addan ni Daddy! Tangay makitak a nagdakkel ti nagbaliwam, Aldrin. Sige, sipapalubosak iti panagkallaysayo ken ni Joy. Diak ninamnama a maysakan a naballigi a negosiante, Aldrin. Ni Joy ti nagbalin nga inspirasionko tapno matun-oyko ti balligik, madam, sir. O, dinakam awagan iti madam ken sir. Mama, kunam kaniak. Ket papa, kunam metten ken ni Cardo, iho. Agyamanak unay, Mama, Papa. Agyamankami unay, Papa, Mama. Ngem sakbayna, kayatko nga ibaga kenka, Aldrin, a saanak nga agpilpili iti agbalin a manugangko. Basta ti kayatko koma, ket nagaget a mangged. Wen, Papa. Nagbalbaliwakon. Nasayaat la unay. Ket ala, agkallaysakayon tapno mabukel ti pamiliayo. Awanen ti sapulek pay. Naan-anayen ti ragsakko, Aldrin. Agyamanak ta nagbalbaliwkan. Ket ita, agasawatan. Mabukelen ti pamiliata. Wen, Joy. Ket ikarik kenka, saanen a maulit ti napalabas. Ad-adda pay itan ti panagpursigik nga agtrabaho para iti pamiliata. Agtinnulongta para iti masakbayan ti pamiliata. Agyamanak met iti natibker nga ayatmo, Joy. Agyamanak met iti natibker nga ayatmo kaniak, Aldrin. Pulos a dinak insukat iti sabali. Awan sabali a babai iti biagko no di sika laeng. Kastaak met. Awan sabali a lalaki iti biagko no di sika laeng. Ay-ayatenka, Joy. Ay-ayatenka met, Aldrin. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.